Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei aramas sohte lipilipil en kotolong nan wasahn nahk kan ni sohte ale mweimwei? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is by any means illegal to enter any designated marine protected areas? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Please, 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 please help me out here, 'cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Oh yeah. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Girl, you're my world, and you know my heart is so lonely, reminiscing, letting you know that you're my one and only. Yeah, I'm a sin, I'm right, uh oh, so baby, listen. Girl, you're my world, and you know my heart is so lonely, reminiscing, letting you know that you're my one and only. Yeah, I'm a sin, I'm right, uh oh, so baby, listen. Sohte mendel kehlail ni mehlel uhdahn ichiwoulah. Kahpwal koaros ke kin ngalapka, wei ke kin iang. So baby, please, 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 please help me out here, 'cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Oh yeah. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Now I'm so down, you left me with a frown, and I am never gonna find a girl like you. I can't stand on my own when I'm all alone. So baby, come back, 'cause I can't stop thinking of you. Now I'm so down, you left me with a frown, and I am never gonna find a girl like you. I can't stand on my own when I'm all alone. So baby, come back, 'cause I can't stop thinking of you. Mendel kehlail ni mehlel uhdahn ichiwoulah. Kahpwal koaros ke kin ngalapka, wei ke kin iang. So baby, please, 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 please help me out here, 'cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Oh yeah. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei koledi de saik, elimeng, urana, de omw me kitohr? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw ketin eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it's illegal to harvest or possess female crabs or lobsters carrying eggs? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipehiwei sang V6AH Radio. now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty on thing with a high heel shoe. Drop to the floor, everybody's like, ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do. 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapai luke sapwellime V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 16, palilaud kuloak 2. Eri mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellime atail program en kamweit, a konehng kitail en pil pwurehng ketin karonge mwahngihpen audepen pakair me patopato nan sapwellime V6AH radio station. Kein pakair sang Department of Land, Public Land Announcement Number 008-26. Pakair ong tohn Board of Trustee en Public Land koaros, ni amwail tungoal meeting ehu koasoandienger en wiawi Niesil, November 12, pahr 2025, kuloak 9 nimenseng nan ahn Board of Trustee wasahn meeting nan ohpis en sahpw. Eri iet towe kan. Antonia Primo Moses, Chairwoman. Esurom Neth, Vice Chairman. Patterson Chet, Secretary. Louis Santos, Member. Dixon Wichuk, Member. Emmanuel Rodriguez, Member, oh Marvin Aini, Member. Mihting wet me kesempwal oh pekipek wiawiong koaros en kalahngan oh kapwaiada audepen pakair kesempwal wet. Kalahngan en kupwur koaros. Signed, Wallet Elias, Acting Director, Department of Land. Sang Pohnpei Port Authority, Invitation to Bid, also known as ITB. General purpose: the Pohnpei Port Authority, also known as PPA, is soliciting bid proposals from qualified and licensed firms or individuals for the procurement of a brand new vehicle, including CIF, freight and estimated delivery, production description and specification requirements. Number 1, brand new vehicle, engine size, V6 cylinder, transmission, automatic with overdrive, four-wheel drive, body, crew cab. Bid submission deadline, November 14, 2025 at 5 PM Pohnpei time. Bidder's responsibility. The bidder is responsible for submitting their proposal in the form of a pro forma invoice, including all required change charges. The proposal must include all necessary documentation, submittals related to the product, CIF, and estimated delivery. Terms and conditions. The price quotation will serve as the basis for the purchase order or procurement contract, if awarded. PPA is not obligated to accept any proposal, award a contract, or cover any cost associated with the preparation and submission of bids. Review rights. PPA reserves the right to accept or reject any or all proposed or responses to this ITB based on the best interest of the authority. Contact information. All interested bidders are required to submit their proposals via email to greeley.jack@ppa.fm. For any inquiries regarding this ITB, please get in touch with branson.sam@ppa.fm, or you can call 691-320-2793, extension 122. Thank you. Signed, Greeley Jack. Maing ko, iei met audepen pakair kan me kak oh konehng en sansalehng kupwur kan ansou kiset. Minit 20 pil kuloak 2, kitail pahn ketin sapahl pepehse wei nan sapwellimatail prokram en kamweit. koasoiong ie, oh perendohng ie, umidihedi. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempen delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me este mweimwei koledi de saikidi oh netki mwamwanger nan irair en sounpwong en January 1 lel Mei 31? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell grouper during the month of January 1st to May 31st? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Yo, yo, check it out. Unreleased edition. A little comic relief. Check it out. Here's it. Yeah. Fake Love Productions, baby. Straight from 691. P&I Proud for life, baby. Ke mie pwong, yeah. Konkiwei kestehn mie. Sisterly love, P&I, baby. Check it out. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahl en tuhkehn lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipehiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me pwehki mahn sereht oh likoht ehu wie sosohrala, a iei me kahrehda kosonned kosonnedi oh irehdi aramas en dehr sair mahn pwukat. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong ukapw en pihl ni tehnpas akan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kak nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kak oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kak oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs. Serepein menlau keido kitail iang kak nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kak oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kak oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs. Serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kak nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kak oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ih serepein, keido mahs, keido kitail iang kak oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kak. Serepein keido kitail kak mahs. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwasang kisin loakpin kan ni miter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. I men kin dihmw wini wasa me paliamwahu. Cab driver, kilang tung mask re. Mwein kaiang uhk mask, wasa me paliamwahu ong kitail. Ia wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang weremwe, pwe komw ngihl mwahu. Ie, pwe ia doh, ia wasa e kin mie, oh ia lepin omw selen. Cab driver, kilang tung mask re. Mwein kaiang uhk mask, wasa me paliamwahu. Cab driver, kilang tung mask re. Mwein kaiang uhk mask, wasa me paliamwahu ong kitail. Mwein kolup mask mwohke. Kin tangodo mask re. Pwe I pwangala wiawiu. Tangodo re kopwudieta. Ia wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang weremwe, pwe komw ngihl mwahu. Mei, pwe ia doh, ia wasa e kin mie, oh ia lepin omw selen. Cab driver, kilang tung mask re. Mwein kaiang uhk mask, wasa me paliamwahu. Mwein kolup mask mwohke. Kin tangodo mask re. Pwe I pwangala wiawiu. Tangodo re kopwudieta. Cab driver, cab driver. Cab driver, cab driver. Cab driver, cab driver. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaidoke sapwellimar V6AH Radio elen Pohnpei. Maing ko, ni ansou tikitik kitail pahn ketieng ketin karongpene mwahngihpen audepen rongen nillimatail, rongen pei sarawi wet. kihong oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki souko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker keisek ehu en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi, oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahda audepen rong pwukat. Ire keieu iei China Medical Team nan wehin Pohnpei. Rong sang kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Ni October 29, 2025, Director en kempahn roson mwahu, Director Stuart Benias, oh Doctor Nick Santiago patohwan welian kempah wet, oh patohwan kasamwo pwihn en medical team de toahkte ehu sang wehin China ni imwen winien wehin Pohnpei. Pwihn wet iei saman en toahkte kei sang nan pali kei, me iei saman de toahkte en palien saleng, mese oh kepinwor de ENT doctor, saman en urologist de toahkte en mwidihlik de wasa kan me pidada wasahn kainen pihl, saman en hematologist de toahkte en palien nta oh tih, saman en dentist de toahkte en ngih, emen local doctor de sounsawas me kin patohwan doadoahngki tohn tuhke ong wini de alien, de wia peteikan me kitail kin doadoahngki ong kamwahulahn lohngo kan oh kaimwisekla. Kihong oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki souko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker keisek ehu en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi, oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahda audepen rong pwukat. Ire keieu iei China Medical Team nan wehin Pohnpei. Rong sang kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Ni October 29, 2025, Director en kempahn roson mwahu, Director Stuart Benias, oh Doctor Nick Santiago patohwan welian kempah wet, oh patohwan kasamwo pwihn en medical team de toahkte ehu sang wehin China ni imwen winien wehin Pohnpei. Pwihn wet iei saman en toahkte kei sang nan pali kei, me iei saman de toahkte en palien saleng, mese oh kepinwor de ENT doctor, saman en urologist de toahkte en mwidihlik de wasa kan me pidada wasahn kainen pihl, saman en hematologist de toahkte en palien nta oh tih, saman en dentist de toahkte en ngih, emen local doctor de sounsawas me kin patohwan doadoahngki tohn tuhke ong wini de alien, de wia peteikan me kitail kin doadoahngki ong kamwahulahn lohngo kan, oh kaimwisekla emen soun kawehwe me pahn kin kadokepene irail akan me anahne sawas ong saman pwukat. Medical team wet koasoandi pwe ren patohdo oh iang patohng soun sawas oh toahkte kan nan wehin Pohnpei oh patohwanda sawasepen roson mwahu. Medical team wet pahn ieiang kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei erein sounpar ehu oh patopatohwanda sawas ong tohn wehi. Kempahn roson mwahu mehlel Director Penias patohwan wia tungoal kaping ong team wet pwehki utuht, ahpw mehlel government en People's Republic of China pwehki sawas wet patohwan pweida sang ni wehwehpene de miniminpene me mie. Ire keriau iei kapehsepen candidate kan ong usuhs en Madolenihmw Municipal. Rohng sang ohpis en Madolenihmw nan wehin Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr 2025, wehin Madolenihmw pahn ketiong nan usuhs lap ehu, usuhs en repen kupwur, met ong usuhs en repen dahn weliepen wehin Madolenihmw ong nan sehr en Meninkeder Lapalap keieu, Meninkeder Lapalap keriau, oh weliepe kan ong sehr en Menentiensap. En sansalong kupwur akan mehlel towe kan en wehin Madolenihmw unsek, iet irail candidate kan ong sehr en Meninkeder Lapalap keieu oh keriau, oh candidate en Menentiensap ong ehuehu lepdi. Ong sehr en Meninkeder Lapalap keieu, iet irail candidate kan: candidate Salter Etse Junior, candidate Kiyomi Albert, oh candidate Wahlberg Hadley. Ong sehr en keriau en Meninkeder Lapalap, candidate Ricky Mudong, candidate Wensner John, oh candidate Seamus Silvanus. Ong sehr en Menentiensap lepdi keieu de Section 1, candidate John Eldenberger, candidate Ernest Santos, candidate Sosper Penias, oh candidate Williander Pedley. Ong sehr en Menentiensap lepdi keriau de Section 2, candidate Frankie Manasa, candidate Andreas Hadley, candidate Romina Victor, candidate Roger Olger, candidate Josper. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapai luke sapwellimar V6AH Radio Eleven Pohnpei. Maing ko, mwohn atail pahn ketin pwopwoud wei, pahn patohwan wiliandi kiht ren doadoahk kan me wia sakarapisik pwe kumahngki lopwulang program met sang ni souldokpene en misihn en nan sapwellimar V6AH radio station, sinsal akan usuk peseng eri iei me leledahr sapwellimatail rongen ni limatail pei sarawi wet, sohte soanamwahu nan mehn kapehse teikan. Eri kitail pahn ni ansou tikitik ketieng pwurehng ketin karonge mwahngihpene audepen rongen ni limatail pei sarawi wet. Kalahngan en kupwur koaros. Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki souko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker ka-11 en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi, oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahda audepen rong pwukat. Ire keieu iei China Medical Team nan wehin Pohnpei. Rong sang kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei. Ni Oktohper 29, 2025, Director en kempahn roson mwahu, Director Stuart Benias, oh Doctor Nick Santiago patohwan welian kempah wet, oh patohwan kasamwo pwihn en medical team de toahkte ehu sang wehin China ni imwen winien wehin Pohnpei. Pwihn wet iei semen en toahkte kei sang nan pali kei, me iei semen de toahkte en palien saleng, mese oh kepinwor de ENT doctor, semen en urologist de toahkte en mwidihlik de wasa kan me pilada wasahn kainen pihl, semen en hematologist de toahkte en palien nta oh tih, semen en dentist de toahkte en ngih, emen local doctor de sounsawas me kin patohwan doadoahngki tohn tuhke ong wini de alien, de wia peteikan me kitail kin doadoahngki ong kamwahulahn lohmwohng kan, oh kaimwisekla emen soun kawehwe me pahn kin kadekepene irail akan me anahne sawas ong semen pwukat. Medical team wet koasoandi pwe ren patohdo oh iang patohng sounsawas oh toahkte kan nan wehin Pohnpei, oh patohwanda sawasepen roson mwahu. Medical team wet pahn ieiang kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei erein sounpar ehu oh patopatohwanda sawas ong tohn wehi. Kempahn roson mwahu mehlel Director Benias patohwan wia tungoal kaping ong team wet pwehki utuht, ahpw mehlel government en People's Republic of China pwehki sawas wet patohwan pweida sang ni wehwehpene de miniminpene me mie. Ire keriau iei kapahsehpen candidate kan ong usuhs en Madolenihmw Municipal. Rong sang ohpis en Madolenihmw nan wehin Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr 15, wehin Madolenihmw pahn ketiong nan usuhs lap ehu, usuhs en repen kupwur, met ong usuhs en repen dahn weliepen wehin Madolenihmw ong nan seren Meninkeder Lapalap keieu, Meninkeder Lapalap keriau, oh weliepe kan ong seren Menintien-sap. En sansalong kupwur akan mehlel towe kan en wehin Madolenihmw unsek, iet irail candidate kan ong seren Meninkeder Lapalap keieu oh keriau, oh candidate en Menintien-sap ong ehuehu lokdi. Ong sehr en Meninkeder Lapalap keieu, iet irail candidate kan: candidate Salter Etse Junior, candidate Kiyomi Albert, oh candidate Walbert Hadley. Ong sehr en keriau en Meninkeder Lapalap, candidate Ricky Mudong, candidate Wensner John, oh candidate Seamus Silvanus. Ong sehr en Menintien-sap lokdi keieu de Section 1, candidate John Elgenberger, candidate Ernest Santos, candidate Sosper Benias, oh candidate Williander Bedley. Ong sehr en Menintien-sap lokdi keriau de Section 2, candidate Frankie Manasa, candidate Andreas Hadley, candidate Romina Victor, candidate Roger Olcher, candidate Josper Kalio, oh candidate Romeo Peter Walter. Ong sehr en Menintien-sap lokdi kesiluh de Section 3, iet irail candidate kan: candidate Dickson Inoke, candidate Billyboy Luckner, candidate Norbert Albert, oh candidate Conwick Ollie. Ong sehr en Menintien-sap lokdi kapahieu de Section 4, iet irail candidate kan: candidate Denson David, candidate Leander Elias, oh candidate Kenny Silvanus. Ong lokdi kalimau nan sehr en Menintien-sap de Section 5, iet irail candidate kan: candidate Watson Philip, candidate Jacqueline Santiago, candidate Benjamin Rosario, candidate Snakto N. Philip, oh candidate Cooper P. Edsel. Ong sehr en menentien sahpw lepwdiko 6 de Section 6, iet irail candidate kan: candidate Strick Sylvanus, candidate Rolandster Johnny, candidate Jerome Sylvanus, oh candidate Benedict Rosario. Oh keimwseklahn lepwdiko 7 nan sehr en menentien sahpw de Section 7, iet irail candidate kan: candidate Nicholas P. Petrus, candidate Soster Ose, candidate Newton Robert, candidate Colin A. Colin, oh candidate Gordon Cornelius. Iei irail kan me patohwan kapidolongehr arail tungoal pwe ren iang wia mehn pilipil ong sehr en meninkeder lapalap keieu, meninkeder lapalap keriau, oh sehr en menentien sahpw nan ehuehu lepwdin usuhs. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan likilikihte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Maing ko, iei met rongen lih limatail tohn pei sarawi wet. Peipeiwengehr kupwur akan sang sapwellimamwail V6AH Radio nan Pohnpei. Minit 29, pelehlahr kuloak 3 nan sapwellimamwail V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahlih pepehse wei nan sapwellimatail program en komwi. Iet mwahnakapw, kompoakepahtail mwahnakapw kadik kokounula mwahu, James Primo oh iengehkan, irail tungoal koul, ei kalopwukala samwasamwohr. Kalahngan en kupwuren koaros, I ketin iang kapaiada sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 47 palilaud kuloak 3, ni ansou tikitik kitail pahn ketin pwurehng karonge mwahngih pene audepen sakaradahn campaign speech sang candidate ong seren menen keder lapalap en wehin Madolenihmw, iei candidate Salter Etse Junior. Kitail mehn Pohnpei. Ei soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei, kitail koaros mehn Pacific, mendahte ma tohn ewe, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sare kadapu kak kesempwal wet. Seren keredi oh kerada. Konehng kasarenki pwukoa kesempwal wet. Iang oh kaselehlie. Ngehi sapwellimamwail candidate Sandra H. Junior ong sehr en mehn kadarodo lapalap. Oh mwohn mehkoaros I tungoal sakaradahn wahu oh kaping pahn kupwuren Sahm Koht Mehmen pwehki ire kapai oh kalahngan en mour me ketin sapwellimaniki oh mehmen kitail sapwellime aramas akan. Oh pwehki sakarada wet ah pahn patohwan leng, ahi tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn mwoalen wahu en Pohnpei, oh pwehki kapehse oh kaping wet ah pahn doke mehlel tohn wehin Madolenihmw, ahi tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn Wasa Lapalap Isipahu Nanmwarki en wehin Madolenihmw, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken, Waun Kilkent oh Nahnken. Wahu wet en pil kak patoh pahn kupwuren Lepin Mount Madolenihmw, Crown en Ledo, Lehp Mount Madolenihmw, Liemin en Ledo, Kodindelour, Soumas oh Peliendal, wereken koaros sang atail lohkak lel lohpah, wasai oh leuso kan oh weren kan, Isonahlai, seriso kan oh weren kan, kaunen pwihn akan, lengleng samworo kan, keidien mwomwohdiso kan koaros en nan wehin Madolenihmw, kaunen peneinei laud oh tikitik kan. Oh pwehki ansou mwahu wet, ahi pil men tungoalenki wahu oh kaping lap pahn kupwuren Mehn Kadar Lapalap keriau en Mehn Kadar Lapalap, Speaker en Mehn Ntihn Sapw 11, oh Mehn Ntihn Sapw 11 unsek oh sapwellimamwail peneinei kan koaros. Wahu en pil doke Sounkopwung Lapalap en wehin Madolenihmw, lapalap idihda oh usuhsda kan koaros en Madolenihmw nan national, state oh local government. Wahu oh kaping wet en pil doke pwihn en lih akan koaros, kaminimin en me pwulopwul kan koaros, oh kaping oh wahu lap dokehki mehlel tohn Likdi Weneu en wehin Madolenihmw unsek, pwehki kupwuren utuht oh likilik en kalahngan me kumwail ketin sapwellimanikihong ie nan erein pahr siluh samwa, me wiahkier weliepamwail nan mwomwohd en pwihn en koukosonned en wehin Madolenihmw me pahn ididi nan January en pahr pahn wad, oh wauneki mehlel iengei candidate Mister Walbert Adley oh Missus Kiumi Albert Kinmehde oh sapwellimamwail peneinei kan koaros. Oh pwehki sohte itar en ansou pwe I en kak patoh wasa koaros oh pahn kupwur koaros en nan wehin Madolenihmw, ahi peki ni wahu pwe sakarada wet en pil kak wia katehlahngpen ei tungoal sakarada en kapehse pahn kupwur akan. Oh pwe I en kak patohla mwowe, I pwindi pwunluhk oh I ipwsang sounkawad. I patohwan pwoudki me Richard Elias Etse, oh se patohwan kowahki seri wenemen oh grandchildren ki seri ehkan. Toutouwehkier wehin Madolenihmw sounpar 52 leledo rahnwet, oh I patoh nan wehwe rahnwet pwe I en pil kak iang kapehse tohn wehi unsek. I pil iangehr patohwan kapidolong ahi tungoal ahd pwe en pil kak iang wia sapwellimen wehi mehn pilipil ong nan doadoahk en repen kupwur de usuhs ong Mehn Kadar Lapalap en wehin Madolenihmw. Oh I peki sapwellimen wehi utuht ong nan ineng en mehn papah oh wia sapwellimen wehi soundoadoahk wet, oh koasoandi en doadoahk koaros me inengieng pahki tohn wehi, e mieier oh e patohier pohn tehpel nin duwen koasoandi en sapwellimen wehi ohpis. Ahpw ma kupwur de koasoandi en wehi pahn dokwehki ie pwukoa de seiloak wet, a udahn pahn poahsoanehki ei tungoal doadoahk de inengen men papah wehi madamadau de pepehm en emen kehlail. Pwe soangen kamwahu oh kapai kan me pahn kin mie en kak sair doadoahk en paliamwahu, doadoahk en paliesed, oh kamwahu ong wasahn keiru kan, oh pwukoahn keiru kan koaros me kin mie oh mwekimwekid nan wehin Madolenihmw rahnwet. Eri pwehn kair iren sakarada en kapehse oh kaping wet, kitail sapwellimaniki kupwuren minimin ong me doadoahk en repen kupwur de usuhs wet, oh koaros ketla usuhs ni Nopempe 11, 2025, oh doadoahngki manaman en pilipil me Kauno Koht ketikihongehr emenemen kitail sapwellime aramas akan. Pwe aramas kin usuhs pwe ren rapahki kupwuren Koht, ahpw Koht pwe kin ketin koasoanehdi ingohlahn usuhs. Ni wahu karakarahk, kapwuraiong ngehi sapwellimamwail candidate ong seri en Meninkeder Lapalap en wehin Madolenihmw, Salter Etse Junior. Maing ko, kitail ketin karongepenehr, mwahngihpenehr audepen sakaradahn campaign speech sang candidate ong sehren menen keder lapalap en wehin Madolenihmw, ih candidate Salter Edset Junior. Oh ni ansou tikitik kitail pahn uhd ketin pwurehng karongepene, mwahngihpene audepen sakaradahn campaign speech sang candidate Strick Silvanus ong sehren menen tiensapw ong pil wehin Madolenihmw. Iang oh kaselehlie maing ko. Ma I ketin kupwureie pwe I en kak iang wia ei tungoal sakaradahn kapehse. A pwehki sakarada wet e pahn patohwan doke wehin Madolenihmw oh patohwan nanleng, a I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Kauno Koht Ieias. Keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Sipahu. Wahu lap pahn kupwuren Sounahngken en wehin Madolenihmw, Likend ko oh nahnkeniei ko. Patohwan wauneki wasahi Madolenihmw oh ohl eisek koaros nan Lopdik Kokono, Nahlain oh seri eisek koaros nan Lopdik Kokono, lengilengin samworo koaros nan Lopdik Kokono, kaunen pwihn Kokono, soumesen Lopdik Kokono koaros, peliandal kan koaros, oh wahu tohrohr doke iengei candidate kan koaros sang seri menen keder kan oh menen tiensapw kan koaros. Wauneki mehlel tohn Lopdik Kokono unsek. I patohwanlong ei tungoal ahd pwehn iang wia kisehn sapwellimamwail mehn pilipil mehlel ong ni doadoahk en utuht me pahn wiawi ni Nopempe 11, pahr 2025. I patohwan inengieng mehlel wia pwukoahn weliepen aramas en Lopdik Kokono nan mwomwohd en menen tiensapw kapw me kitail pahn ketieng loale ni rahn en usuhs sapahl nan wehin Madolenihmw. Ma I ketin kupwureie pwe I sohte pahn inoukihong tohn Lopidi me I pahn patohwan kakehng mehkot, ahpw I pahn patohwan wia uwen ei kak en papah tohn Lopidi nan mwomwohd en menen tiensapw keisek riau pak sang ni ei kamehlele me kapaipen wehi uhdahn kin patohsang rehn aramas pwehn wia keirdahn Lopidi kan koaros nan wehin Madolenihmw, pwehn wia soanamwahu en kousoan kan nan ehuehu peneinei nan Lopdik Kokono unsek. Pwe I en patohwan kairala ei tungoal sakarada kan, I patohwan luke tohn usuhs unsek en Lopdik Kokono, kitail en ketila oh sapwellimanikihda ihs me komw kupwurki en iang wia sapwellimamwail mehn pilipil kesempwal. Kalahngan oh kaselehlie, ngehi sapwellimamwail candidate Strick Silvanus. pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific, mehn nahte ma tohn ewe. Kitail ehupene ni mehlel, utunada sarikada pwukoa kesempwal met. Seren keredi oh kehrada, nan pasarengki pwukoa kesempwal wet. Wia pat nan Congress, Koht Timiko, ia wehwehn TMCO, ia mwurin Timiko. Kaidehn pein neitail mwohni me irail anahnada. Dahkumwail mweikihong irail ihs me sapwung. Dahme sapwung, mie me sapwung, mie me kotudahn sapwung. Kahrehda peikasal nan Pohnpei. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwet, mweikihong wehko dien mwuhr akan. En soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific, mehn nahte ma tohn ewe. Kitail ehupene ni mehlel, utunada sarikada pwukoa kesempwal wet. Seren keredi oh kehrada, nan pasarengki pwukoa kesempwal wet. Mehn nahte ma ke tohn ewe, kalahngan oh sewesehda, utunada, usada, weliepe mwahu. Ong Congress en wia weliepe likilik. Ong komwi, oh ngehi. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwet, mweikihong wehko dien mwuhr akan. En soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific, mehn nahte ma tohn ewe. Kitail ehupene ni mehlel, utunada sarikada pwukoa kesempwal wet. Seren keredi oh kehrada, nan pasarengki pwukoa kesempwal wet. Kalahngan en kupwuren koaros maing ko, kitail ketin kaunopenehr, mwahngihpenehr ong depen sakaradahn campaign speech sang candidate ong seren melen Tiensek en wehin Madolenihmw, iei candidate Strick Silvanus ong lepidien usuhs nempe 6. Peipeiwehn kupwur kan sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, minit 13 palilaud kuloak 4, kitail pahn ketin pepehse wei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Komw mwahngih de patohwan me ihte ansou me mwurei mweimweien kolokoldi iei sounpwungen nan December. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiada sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, mwohn atail pahn ketin pepehse wei nan sapwellimatail program en komwi, pakair riau me pil ahpwete leledohng nan sapwellimar V6AH radio station, konehng en sansalehiong kupwur kan. Kein pakair sang CL Transportation Agency. Announcement to the general public from CL Transportation Agency. Please be informed of the upcoming sailing schedules. Caroline Voyager is scheduled to depart from Pohnpei on November 12, 2025, sailing to Nukuoro and Kapingamarangi. Booking for passenger tickets and cargoes are now open and will close on November 12, 2025 at 12 noon. Caroline Voyager is also scheduled to depart from Pohnpei on November 23, 2025, sailing to Supavi. Booking for passenger tickets and cargoes will open on November 13 and will close on November 21, 2025 at 3 p.m. Thank you very much. And here is the departure schedule and arrival schedule. Government of the Federated States of Micronesia, Department of Transportation, Communication and Infrastructure, Division of Marine and Transportation, Regular field trip service, Pohnpei to Nukuoro and Kapinga. Departure date: departing Tagetik November 12, 2025, arriving at Nukuoro November 14, 2025. Depart Nukuoro November 14, 2025, arriving at Kapingamarangi November 15, 2025. Depart Kapinga November 16, 2025, arriving back on Nukuoro November 17, 2025. Depart Nukuoro November 17, 2025, arriving back to Tagetik, Pohnpei, November 19, 2025. Caroline Voyager VO20, Caroline Voyager VO2B 2026, field trip service from Pohnpei to Supavi. Depart Pohnpei, Tagetik, November 23, 2025, arriving at Ngatik or Supavi November 24, 2025. Depart Supavi November 25, 2025, arriving back Tagetik November 26, 2025. This is the field trip service schedule for Nukuoro and Kapinga, and also to Supavi and return back to Tagetik, Pohnpei. Thank you very much. Announcement from Pohnpei Utilities Corporation. This announcement is to inform the general public that generator number 3 at the Nanpomal Power Plant has experienced a mechanical problem and is currently unable to produce power. As a result, some areas may experience temporary power outages while our mechanics work to resolve the issues. PUC sincerely apologizes for any inconvenience this may cause and kindly ask for your understanding and cooperation. If you have any questions, you may reach telephone number 320-2374, which is our PUC customer service office. Thank you very much. Mehn kairoun wehi pokon, mehn kair wet wiawihda pwehn sakaradahn wehi me sapwellimatail misihn nempe siluh me patoh nan Gomal Power Plant mi nan kamwaten kapwilewei lioal, oh met alehdahr me tengetengel lioal pahn ekis pweiek oh sapahrek nan ekei wasa. En kak sawas, de en kak sansalohng wehi me koadoahkpen kahpwal wet wiewiawi. Eri ma mie sapwellimomwi iren keinemwe kalelapak, a komw kak mahsendo ni PUC Customer Service Office, telephone nempe 320-2374. Kalahngan en kupwur koaros. A iei met pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur akan. Minit 30 pelehlahr kuloak 4 de kuloak 4 elep, nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin sapahlih pepehse wei nan sapwellimatail prokram en kamwair. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwisang V6AH Radio. Maing ko, kitail ketin kamwetkilahr ngilen kisin koul kaselel sang pwihn en koul A64, Oaralap kin ketikihki I kin raparapahki sawasepe. Peipeiwongehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Minit 56 pelehlahr kuloak 4 de minit 4 mwohn kuloak 5. Ile topwet koul, met kaperen ma limpoak wet pahn onohnlahng tungoal samwasamwahu. Mese, mese ni pweipwei. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapai doke sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Kitail ketin kamwatkihla ngilen kesempwal kaselel sang pwihn en koul, palikirin lamalam, oaralap kin ketihtihki ketipin kin kihrla kataman pohn ie atail limpoak oh peipeimwenge kupwur kan sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 31 pelehlahr kuloak 5 nan sapwellimar V6AH Radio Station. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin komwkomwei sang Sapwellimahr V6AH Radio London, Pohnpei. Minit 14 pelehlahr kuloak 6. Yeah. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, re ketin pil pwongpwong sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Maing ko, minit 7 mwohn kuloak 7 nan sapwellimatail station ansou kiset. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Pwe ketin komwkomweid sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Maing ko, kuloak en ansou me mete program Souleng Mweidahk pahn soukiset me 21 mwohn kuloak 8. 102-103. 50-73. 81-75. 34-45.